Zedún háñccailla Ruáingga asó, hoittalla Ruáingga asó, beggúnore añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zedún Bangladecór maze zedún musolman asó, beggúnore añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te zedún Bangla báiyainore hoó zadde ki buli hoilé, ó báiyain, añárar Arkan ziyán asé, yián loi tuáñra añárar loi dháke bái bái, mazót ekkán doriya asé de. Te hétalla hoitó saidde, ehón tuáñrar cómor mazé añárare laibo, añárar cómor mazé tuáñrare laibo. Tuáñrar bol añára, añárar bol tuáñra. Te hétalla hoitó saidde báiyain, ehón Moge zodi Bangladec, zodi Moge zodi Arkan zodi fade óile, Bangladec cán báiyain tuáñra de suriye tába maro angori ore Bangladec cán lofélaibo. Moge faile, kiyá Mogor fisali, dhoóñr dhoóñr bidhuwala dec ókkol Mogor fisali asé. Hétalla hoitó saidde báiyain, ehón tuáñra na añára loi bái bái. Aziya zedúkkun uggúa añára Arkanor mazé, aziya añára Arkanor mazé háñccailla Ruáinggar, hoittalla Ruáinggar uggúa zimmadar uiththé de, uggúa lidar uiththé de, etókkal baade, 75 bosór baade. Toi ibálla buli zate ehón manúic beggúne ki gorédde, híballa buli zate mani Allar hañsé dua gorédde, nizor hók loibálla zobinor uore tíyai de yíanolla. Nizor zobinor mazé tíyaiyóre hókkan loibálla, nizor nage háçar deccán loibálla. Yíanor mazé tíyaibálla buli Allar hókum nobir torika loiyóre tíyaiyé de. Te íbaye wada hát goijjé de kiyá, híballa Allah, híba Allar loi wada hát gorí faijjé de, hétalla Allar loiyóre, Allah wada hát gorí faijjé de kiyá, Allar loi dildar óiye de, hétalla Allar hókum nobir torika mazé solé de, hétalla. Te manúiccúare aijja tuáñra bon gorí raikkó. Toi yíanor mazé bon gorí raikkó de, yíanor mazé ó báiyain, ó baadi ókkol, báiyain ókkol, zedúkkun Bangladecór báiyain asó beggúnore hoóidde. Bála maincór zuta boito hoiyé, ó maincór fori dua no boito hoiyé. Bála maincór zuta, ó maincór fori, matár fori, no boito hoiyé de ó maincór. Kiyá buli hoilé, híba bála manúic de, ya Ruáingga baade yó, tuáñra Bangladecór híin ó, aró oinno oinno decór maincé yó, híballa assús gorédde, híballa dua gorédde, híballa buli sinta gorédde, kiyólla híba manúic bála de. Hétalla híba manúic bála de, hétalla. Toi Allaye jahannam de jonnot diyan banaiyé de. Jonnot faite bicí nekkar ham gorá no foré, bicí, bicí suwab gorá no foré. Zodi Allar waste zodi ekkán zodi cóñço to cóñço zodi añára gorí dóile, Allaye híyan loi añáráre jonnot dibo. Bana balu borabor zodi Allar waste gorí dóile. Yíanor mazé zodi tuáñra zodi Allar waste añárar ibáre hefazot saáte zodi tuáñra zodi ziyáne bon goijjó yían zodi Bangladecór focódonor hoóidde, zedúkkun Bangladecór razare, focódonore, dhaktor Yunus sáfore, beggúnore, fablikore, beggúnore hoóidde, Allar waste, tuáñra zodi Allar waste goillé, incállah, jonnot Allaye tuáñrare dibo. Kiyá buli hoilé, híba hosúr sára. Híba Allar hókum nobir torikar uore asé de, híba hosúr sára, híba hosúr nái. Híbar gaar uore, híbar dilor bútore hosúr nái, híba sáda dila de, híba wada hát Allar loiyóre gorí faijjé de. Añára zodi honó ekkán dilor bútore zodi kunák goríyóre, hásorot goríyóre zodi besa kina gorí dile Ruáinggare, Allaye añára hálak gorí félok, kiyólla hoibe de kiyá, híbar bútore hásorot nái de, sáda dila de, hétalla. Hétalla Allar loi wada gorí faijjé, noóile no faittó. Ibá Allar hókum nobir torikar bútore asé de hétalla. Hétalla onárar tuáñrare hoóidde, ehón zodi Arkan zodi Mogor átot za de óile, Bangladecór fíne dóijja dóri tará tába mari, erde surot tába mari, ore kumare mar lofélaibo. Buijjó né báiyain? Te Bangladecór báiyainore hoóidde, hétalla hoitó saidde, ehón tuáñra añárar loi bái bái. Tuáñra Allah dile añáralla bicí bicí mator, bicí bicí Allah dile añára Ruáinggare zagaiyé diyó. Ekkán decór mazé hóraf ó táke, gom ó táke, hítara kissú maincé galaili goré, kissú maincé tin dila, sair dila, tin sair dila manúic táke ekkán decór mazé, ekkán farar mazé, ekkán decót. Ekkán mulukor mazé, ekkán subar mazé dua, ekkán decór mazé tin sair dila manúic táke, kiyé galaili goré, kiyé gom, kiyé hóraf óibo. Te hétalla hoitó saidde onára báiyain, añárar bútore hodúkkun filluk asé, filluk. Ruáinggar bútore hodún filluk asé de 75 bosór fán, hítara Ruáinggare bisi bisi hádde. Zedúkkun dece bidece asé, hítara decór azadi no sá. Ítara decór azadi din no sá, híin hásorot goríyóre, e dase ódode añáráre besa kina gorí no fare de, etókkal baade besa kina gorí de tuáñra no farer, añáráre óile besa kina goríbolla buli, tará dase añáráre hétalla hásorot gorédde. E bana Amir sábolla hásorot gorédde, Amir sábolla buli hásorot gorédde. Te íba zodi Amir sáb hone eçe háliga zodi onára zodi zindigi bór zodi bon gorí rakó de óileyo, añára Arkanor mane ólo arasta homibo de no. Allar hókum nobir torika loiyóre hodúkkun hodúkkun arasta aró aró bicí, ín hodúkkun iji hísab nai, Allah zane. Allah zane de hoduggún aijjé de yían, añára tuáñra de no zani. Hé duggún toiyar gorí age Allah íbaye aijjé. Alhamdulillah, Allar rahmot. Toi hétalla hoitó saidde báiyain, tuáñra Allar waste jonnot faite zodi cóñçottu cóñço zodi Allar waste zodi añára zodi cóñçottu cóñço zodi nekkar ham gorí de óile, Allaye Uhudor fahár fán thal dibo hoiyé, suafor thal. Jonnotot zaite bicí amol gorá no foré, zodi thúra gorí óre zodi Allar waste zodi cóñçottu cóñço goille, Allaye zate jonnot dibo hoiyé. Toi jonnot banai de musolmanolla, jahannam banai de kaferolla. Hétalla Allar hókum nobir torika loi óre íba soler de zeduggún gura fuain dua. Buijjó né? Híballa bóle há hái gorér de hé manúic tuáñra hosús sára manúic tuáñre. Tuáñra zetó maler bon gorí raikkó. Allaye dada yián, Allaye tuáñrare dóribo. Allar waste tuáñra yián eri diba bóli óre kucíc gorír. Allar waste eri diba bóli añára acómot gorír. Te ar Ruáingga zeduggún kemor mazé asó, Ruáingga zeduggún kemor mazé asó, añárar yián ekkán Allaye añárar mouka diyé. Yattún ar mouka nái, añára Arkanor mazé, añárattú zetó mazé ya bak asé de, bor bak asé de, ya bak toguwa itará eçé, itará bon gorí raikké de, aró beci bak ókkol asé. Bagor fuare tuáñra ye bak bonibálla bóli bagor fuare training dogói. Ibá uggúa añárar mouka, Allaye añárar mouka milai diyé de. Ar honikka dóriya nái. Añára Bangladecót ki añárattú Arkan mari lon baade, eçé añárar aga Allah mari lon baade, honikka añárar loi no dibo Allah baade, ar honikka añárar loiya doiya nái. Allar Rosulor duar borkot loi, tuáñra beggín golo goi, Arkan eçé zate Bangladec mazé há háiyore kolobore mari no félaiyo. Bangladecor mazé há hái, tuáñra kolobore mari no félaiyo, Arkan mazé zaibar ibá uggúa mouka añárar. Añárar Arkan añárattú azad gorá foribó, lou foribó, añárattú rokto diyóre lou foribó, lou di lou foribó, añárattú kún dhála foribó. Buijjó né báiyain, yó yó zate ettefak ettehad óiyore zodi añára Arkanot zodi no goli no faille, ar goli no faijjum, añárattú honó gíra nái, keñça nái, kessú nái. Uggúa sekot bone honó kessú nái, añárattú Arkanor mazé golibálla. Buijjó né báiyain? Ibá zodi añára zodi ibá uggúa añárar beci dhoóñr mouka Allaye añáráre diyé dé. E mouka mazé añára e mouka no faiyúm. Tuáñra góror mazé sair zon táile tin zon golo goi. Ibá añárar mouka kiyá? Añára Allar hókum nobir torika mozin no soli dé, añára tó ek fara mazé zodi 10 fua 20 fua dóri zodi lari córa tákito, ate aste tákito, e Mog bóli óre añára zulum gorí faitó. E zedukkún añára zuraiyí, beggún Moge háli tó no né, zedukkún cúna zuraiyí, zedukkún sommotti zuraiyí, zedukkún goru zuraiyí, zedukkún zuraiyí, beggún Moge háli tó no né, kiyá? Añárar amol gune, añárar amol thík nai dé tala. Yó lege ettefak ettehad óiyore, zaiyore añárattú kiyá? Beggúnottú zinnela asé, hók loiya, añárattú ninnela hók loiya, Allaye añáráre tuille. Alhamdulillah. Yó lege añára góliyore, añárar Arkanan añára Arab loi. Añára ki hotá uán uán dilor mazé buzái no fari de uán honnán. Dilor bútore buzái no fari de nelari. Itarare zetó ma bon gorí raikké. Yián mohor cóhid ói goi no faitó né. Larai mazé cóhid ói zagói de neli, neli manúic larai mazé cóhid ói de né. Hínnala cóhid ói góliyore añárattú zate, hínnala dilor mazé ittinan di, añára ore góli goi. Añárattú ítara cóhid ói giyé deri, héen gorí dile tinan loi añára góli goi. Kiyá añárattú eçe asé, alhamdulillah. Alhamdulillah, Allar rahmot, hoto, hoto Abu Ammar asé, hísab nai, eçe hoto Abu Ammar Yunani, hoto banai যে eçe Allah, Allar hókum nobir torika loi re. Buijjó né báiyain? Tañí hoiyé de eçe golot solot óile maf gorí diyo, gom laile hotágan tuli dóriba, gom no laile hotágan haçi feliba. Onora buzí faijjó bóli acá gorir. Bárot Mog asé de beci aikkáf, tar baade Mundu Busidong, Rasidong, tar baade ikká Mog ín bekkún. Ikká góli aiyé de Mog ín. Toi ehón dec level de honnán, zaga level de honnán ólla aiccé de ítara. Ítara aiccé de Mundu Busidong Rasidong ín level la. Kiyólla yián añára musolman adda de bekkún yiánot. Toi yad asé ítara, ítarare hoiyé de hondilla, hone ín newaiye hoiyé de hotá hoódde mui. Newaiye hoiyé de hotá hondilla, newaiye de asé, mane baáror Mog golaiyare añárar loi hoijja dibálla. Añárar loi Mog loi hoijja táibálla. Toi añárar loi Mog loi hoijja táonor motolob ki? Baáttu Mog golai dite, zodi Mog loi añárar loi zodi uggwá zai goi de óile, yián Arkan foran zar buli hoileyo, giya loi no faribo, mane rai no faribo. Yá furan noiya Mog golaiyare añárare de asé maramari didde. Furan Moge no, furan Mog de asé, añárare zulum goríbálla ítarattú monsa nai. Ar tará zibá party asé, íba ehón ítarar loi miyai, ítarar loi nai. Communist party íba, óde óde communist asé, tarár ham tará, tará ni tarár oi ruiya aijjó, ze mane de asé, e noiya Mog, e furan nuwa Mog ókkol góliyare de asé, party bañdí añárare maredde hín, tar baade asé, ín de asé, emon giyé goredde. Iín bekkún hémengar saf, hémengar giya. E hotá, óre zaiyóre Nipedor mazé hoódde hotá híin hémengiya bekkún. Añárálla mukálifi gorédde, añárálla hóraf hotá ókkol hoódde, misá hotá ókkol ítare goladde, bekkún hémengiya. Buijjó né? Yá dada Fattorkilla, Cóto, tar baade mani de Burumbo, híkkar Mog, ér musolman asé de ín cúndor gorí roiyé de kiyólla hoór ni, furan Moge raikké de ítarare. Añár héen lager kiyólla añár báiyain asé éçe. Hawala Muhammod añár báiyain asé, báiyain de tufar goijjé de, añár cúndor fur báiyain asé, añár futo boin asé éçe. Ítara tufar goijjé, tuáñra hóbor loór keéngorí? Hóde añáráre háil loidde, añáráre hóde furan Moge hoiyé de, bel uille aiccó, bel no goilté zaiyó goi. Eçé anikka Moge tuáñráre lof faile, raitta raitta lof faile tuáñráre zulum goríbo. Héen hoi, héen hoiyé, héen hoiyé de añáráre, añáre hoiyé de. Buijjó né báiyain? Toi añára inde no buzír. Mog hoilé Mog, bekkún Mog hísabe giyói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.